Arna malam karjuji aning ke hang pen kahong prong atum ana paneli aprang sisi Arnam amen pen na to pan akardom pila nangli tum nili long pen Arna malam karju aning kang samatum ana pan Arna mahirjume piduna lapen nangli tum akarju thekji apan Arna makarjong kang thirle nangli tum pan nangpa rabdon lo nang apen nangpa pidun lo nang ahir jume pen kepleng set je pan pini de tum kaja than pon je alam lake kiti tang birthe munit tum hang thelote thiji lapen thibek ji ahok alam lake thibek ji badu munita nereng verji ke etum pun e laposi etum arnisi le arnisi thibek ji tangte thilot lote munit tum hai bayam thegima thilot lote alangli lam than thegjima thilot lote alangli ardom thegjima thilot te alangli thur thegjima kenkam chiyor thegjima lake joy ke kali lake un e binong thik la sonar thaksi kaching hon korte le penji ratum e tum karjonga che the thilot lote kupuson labang solam le pini tum jasmet chathandam nang lase aprang si ke tum chathandam nang karjong achete kitithang ot adur kupuson the characteristic of spiritual dead person karjong anathu akithilot amunit koson aprang ke nang li Jesu Kristo phan kroilo lapen Jesu Kristo ni hempu ni kapijogo banglo pusi nang li baptism en lo lapen nang li girja dun lo lapen anam dar dom dun lo bonta aphi ke nang li akisso cholong lok lo kupe akisso pap akisso long lok lo pap akisso long lok lo posi nang li non ke nang li kar jong kisso si pangji lo jong si nang li labang so pen apod ning chiru redet pen pulote lake karjong akithi pusi pudela karjong akithi atum kupuson labang solam ta etum chari dam nang penang atung ke pulo ne baptisma en ela po ne choklo thang da kene na lo ne ke joklo pusi baptismo amen pensi latum mathalo la sonsi kroilo la ke hokali donatum pipot ma nang li baptisma en plung pen chot ke nang li ke jok wan we bonta nang li ake kroi pensi ke joke wang choji la pen ke jokta long choji pipot ma bang arpum ke karjong avete kiti tanglo labang so bang arpum nangli bang arpum ladake nangli karjong kereng karjong le avedelo tangte nangli ke ale thangta avedelo thikla so thaksi nangli reng ak bonsita nangli karjong acha kong avedet karjong na thu nangli kiti tanga banglo pulo tangte nangli thangta ale avedelo pipon ma nangli karjong na thilo posi nangli thang nat ason da klem thek thedet po thang nat ta nangli ake me paklang thegadet po nangli ardom thegadet po dun thegadet po klemon thegadet po thanun thegadet po chelang thegadet po chiru po charnap dun po la so po se nangli tum labang so lama bangke nangli tum chini ba me nang ji la so ji la dak pulo chethe kabedet abang arpum ke kiti tanglo ason thosi akam kawe ake kroy ke kiti tanglo lage James hini ko chokolong se to man than achithi awidet ke lage kiti tanglo lage kiti tanga bang arpum lo achithi awidet lo ke lage lapen lage thang taning joy no lo ke lage ale ta wi lo thura thek thelo ke lage ninge ta thek thelo opo tum non ne ge herang si da ho sung ongo nang tum lo song klem ri dei pu nang pu thek thelo aki mielam tang than thek thelo aki nolam tang than thek thelo pipo ma alang like abang ar pumpen karjong dam tanglo lapen kiti tanglo thik la son thotsi pusipu James hining ko tho thik la son thotsi akam kavedet ake kroike kiti tanglo so nangli Jesu Kristo pan kroilo pulo bonta nangli jongsi akam klem kredet nangli jongsi nangli pan ki piang hor klem kredet
Puluti kititang abang lo people nang claim tekti kititang tu claim tekti. When you are spiritually dead, nang li karjong tu kititang pute nang karjong Allah alam akam ke nang li claim tekti lun tekti than tekti lo. Nang li akimia nama tu ke nang li ken kam chiyor tekti lo. People ma nang li ke ake kroy ta we lapen akam ta we. Lasi ke kroy ta akam we te kititang lo. Akam wete ke kroita kiti tanglo. Tante dagle na cuma thanon. Nang li baptisma en plung chot leki jok long kali. Nang li ake kroy lapen akam ta nang li claim na ji. Jong se nang li claim ke det pulote nang li chini non nang li kar jong hin ke ake ti tanglo. Bang arpum akar jong le awete dam thekte mate claim ta thekte. Ahok lo. Nang li kar jong nang thilo do tangte nang li akam ta claim thek thelu. Nang li hai bayam thek pu hai, nang li sokram thek pu hai, nang li thanam thek pu hai, nang li lunam thek pu hai, nang li pe nang li banghan piam thek pu hai, pidam thek thelu. Nang li ke kumlin chorlo. Ale thang ta velu. Lasirada ke kam ta claim thek the. Bangar pum lek akar jong avete kam thek claim thek thelu. Nong hele nili po hang sa tilot ar pum nili po pan jong chiru po thurnon pu ta thur thek thelu. Nang thang kang thang ti po ho pu ta thang thek thelu. Thang ta thek thelu people lake ti tang lo. Thik la so thak se kar jong ak ti tang atum. Thang nat akam ta claim thek the. Ake me akam thang ta claim thek the. La so si ma chos ng pi in corner ke pli la pen kapaklang e secret ok si long ta etum ke than ke la pu helo. Arna apa ke krokre atum an ke farasi feresi a oklem hurji feresi alang li tum oklem hurji la tum kititang atum son se plang si people claim tek the that por atum ki fere duk po people ke kroye ve deke atum claim tek det ke thang ta velu nali phange bang nang ki pona ling sin ali du nang kokpo kititang kar jong ke bangar pumle munitum nang charchong ponji ta nang thur ponji ta nang nang war dub jista nang pip dam bub jista nang plong dam dub jista la thangnat ta nang claim recordation ke pun elu a son thot se ki kititanga karjong ke titanga tum ke la son thangnat ta ake melam than thek thelo ape ake chok alam than thek thelo la bang te a hok alam lo ke tho bang ke bang arpum akar jong le avete munit atum alam akam thangta chini dunde ko pisi kachi thanma lata chini delu pini ake ong pi christianatum Kristo aphan kroilo girja dun lo monta arna lam chini ne de alang li methangai kroi ko pima chi chini ne dosi nang li arjulote nang li jisu aphan pisi chini lo po jisu karna ma sopo bule nang li thagi le po jisu ko mat lo pu nang li chi chini ne jisu ke ne hempulo ne arnam lo ne kapejo ko banglo ne papdo an ka dia banglo alang li banglo da perthe muni tang kapejo je phan nang than tek the dat people nang li ki tang pina nang li kar jong along nang li kene pina la posin nang li arnam kam ta claim no theke dat po la son sen dak itum pul bangar pumos akar jong abete muni na tum alam akam thang ta chini ne pini itu mak ong pi kristian atum mondili long pia kam do ko pisi ki claim nang ji thang da chini do de nang tum ko pi lo ko nang tum mondili ki claim pon ji akam ne chini ende ko bang ke ja tum si bang sing wai bom claim pon mole la no but nang li ka chini ne ka nang so do people nang li ta hala so long do nahi nang li ta hala so long kam ke me claim don ji aphan nang li so long ki pi dun ji aphan nang li hala so alam lun long ki me alam lun than dun ji aphan bonda akar jong si ki tang atum pulu tangte alang li ta la sono thakse thanga chini dun delu la pen claim no ta thek thelo pi dun ta thek thelo la halo etum dak etum hastolong etum mane ka than ke la si ahok lo kereng lang abang ke tiji pu chichini bonta ki tang abang ke thangta chichini ne munon phi nong e kelongji halatum tengne koila si arna malam tum thandak lo de than pare along sirke pholong eto mala solam thandak lo de kereng bang atum ge ni thiji pu chichini bona ki tang do ge ni thiji pu chichini le people they are dead in already dead chichini ne ge ti elo buta
บ่ได้เกรงลางตุมเกนี่ที่จีปุจินี่โลละเป็นละซุมเกมุนนพิกเนนองเอลงจีปุตาเต็งนี่ก่อยละการจงที่ตั้งตุมเกเจ after that I will be receiving rewards เนที่เราได้พิลเตเนนองเอลงจีปอลามเกละตุมชินีนี่น้องสิการจงที่ตั้งตุมปุเตชินีนี่การจงที่ตั้งตุมเกเนพันนองเอโดสินิงซองโดอานังเวทีปีดุมอานังเทกปีสารานียมาร์กจะเป็นพูนจีบังลูปุตาชินีนี่ทั้งเตนังลีคิดที่ตั้งวังกาลิเด็ดมั้งนังลีการจงหินนังลีละให้ลำชินีเด็ดปุโลตั้งเตยิสุคริสต์วังจีเนี่ยพันนังปนทุจีละเป็นเนอินคิดเอ็ดจีเนี่ยเปโลกลิงจีเนี่ยงงดิงจีละเป็นเนดามจีละเป็นฮอดังเนี่ยเกเคลมันนำลงจีละบางโซนองเอลงจีปูชินีเด็ดปุโลตั้งเตนังลีเกการจงนั้นทุอากิทิตังโลละส่วนที่ได้ตุมท่านเปรียลงสิเก็บพอลงแต่ตุมมันท่านพลียบังเกบางอาปุ่มอาการจงอเวเตมุนิดตุมอาคามาธาอาสอนเกอเวลูคามาธาอาสอนเกอเวลูนางปุนิตุงที่ร้อยปีทั้งนมาธาไทยทำได้กันเตกิที่ตามุนิเกละตุงทั้งนมาธาไทยเวลูละเสียตุมปุโลกิที่อาเลงโลเมโลปุสิกิปุอาเทียกิสุงอันจอกตังโลปุสิตุมกิปุบนเดกิสุงเป็นจอกยลังกอร์เตเป็นจิระตุมที่เราจะพิจารณาในกิสุงเป็นจอกยลังฮอดาอากังไซโดลังละบังโซอาลามอากามาธาดามเทคเทดกอกโลแล้วเสด็จปุโลมุนีตุมเกที่เราเตทั้งนมาธาเทคเทโลฮอกโลนางลิเป็นยี่ที่เราเตทั้งนมาธาเทคเทโลบนตานักพิสิกิปุโลตุมพันท่านเปรีสิรเก็บทรกลงปีมาฮัลตุมากังฮอนอากิจิมอากังตุงเฮโดอันฮัลตุมกิที่อลงที่เอ็ดโลปีเทเก็บพลังบอมมาลงฮัลตุมทั้งอากัมตาเกรับดุนตาอับเดตปออาฮอกโลกิที่ตั้งมุนิเกทั้งตั้งรับเวกเทลุเนี่ยภาษาเบกองปรามกังจอมทาบุตาปรามเวกเทลุเนี่ยส่วนกรรมสิ่งเคลมิโกนี่พังรับทับตังรับเอกทิลุกิจตั้งตุมเก่งรับเอกทิลุอากามมาตาเวเดลุทั้งอากามตะเคลมเอกทิลุตุมกีทิกละส่วนทักษิการจงกิจตั้งตุมเกทั้งอากามตะเคลมเอกทิละก็ดิตุมเทกลงเลยทั้งตะเคลมเอกทิละตุมกิจตาดุนเดอานามกระดมตาดุนเดfasting prayer เลยดูตาดุนเดละส่วนก็จิรงปีนี้ปีนเทกทิปีปอดกิจตั้ง they are spiritually dead การจงกิจตั้งตุมละบังโซลามเกตุมชินีโลราลามโลการจงกิจตั้งตุมเกอากามตาอเวลูอาเทกตุมทางอากามตาเวบจิมทาโล they cannot do it ละตุมทางเคลมเทกเทโลพ่อบังเกบังอันปุ่มอาการจงอเวเตอาร์นามาดักอตุรตาเปเทเทกเทโลอากามตาเทกเทเดลโลเคลมเทกเดลโลआना मकाम क्लेम में ठेके देर लो people मा they are spiritually dead करजों आगे थी तुम आ ओट के लहनो करजों के थी तांग तुम ओट के अकाम ता क्लेम में ठेके देर लता को फो बंग पुथुलो एतो फन थान थुलो बंग आर पुम करजों आबे ते आना बदा का तुरता पथे ठेके आना फन दा रो ठेके आना म नोंग दा पथे ठेके people मा they are dead people मा तुम के थी तांग लो अच्छे थे आबे तांग लो आकर जोंग आबे तांग लो अबांग पें करजों ची ओ तांग लो ठीक लसोनो थाक्सी Yesus Kristus apa nak kroy pengkece oh tuman, ake kroy ka vedet tuman, nika pejo ka banglo ke kroy kedet ke kroy tip tedet tuman, hok peda Kristen kali dedet tuman, hala tum ke karjong na tu akiti tanglo posi, hala tum ke arna apan ke ro anong ka pathya kamta claim delo, pini ake ong pi Kristen tum arna apan ro re, ake ong pi ake plang Kristen tum arna upon anong patete people mala tum pirtha ki pen plank set people mala tum ke thek kere pen plank set la posila tum thanga gyan upon 6 kilo ame thanga ke plank 5 kilo ame thanga ke duk 5 kilo ame thang ak choreng chira 5 ki cholo bonta arna upon akachi ki pen alang tum ke long anna son penta arna manong patete del arna upon anong masi patete del ala tum akhido o pot hala tum akhi duk wok pena pot ala tum ke arna manong पथे थेकते दो बोंता लगे कार्यों के ठीक पुसी पुरे पर लसीदाग लून फरुस रेक्रे फो अंगें सोक्रे ठोक्सी लोंग पिसी पुर कितांग तुम आर्ना अपन रो थेकते
Kidu clip adim kedam atum ta ro thek the. Kidu clip adim kedam atum means three. Kanda hangyo jelu. Kidu clip adim three kipip tang atum hatum ke hangyo jelu. Arna manong apa theji atum kumat lo. Karjong kereng atum. Kereng lang atum. Kiti tang atum kali. Kaching hon korte le pening atum. Nang di jong si arna pan ro thek adet. Hempu nang pan rolo ni la son ke long apot. Hempu ni nang pan rolo ni la son akam ke claim dung ke chirap dung thek apot. Hempu ni nang pan rolo ni akiso ke me apot. Hempu ni nang pan rolo ni akijok ke long dung apot. Laka duk ove hempu nong ka pathe dun thek the bulo tang te nang di chini non. You are dead in spirit. Karjong na tu nang li ke titang lo. Pipod ma nang li ladak thang natta claim thek the. Anong ka pathe akam nang li claim kri bulo tang te nang li karjong na tu age titang lo. Trok kijutsi bang arpum ma karjong avete sebang tuoi velu. Karjong ke puthot dak bang velu. Etum thek long lo. Ke plango kiri po la pen rajaras ke duk bang. Alam. Hala bulon toy tha pusi pu. Damuni dam delu kititang atung ke pirthe thak siwang velu. Kititang atum ke amen che wang de siwang velu. Lagi itu make kroy. Aka velu. Kaching hone ke kroy chot lagi. Je I love my father la sini ching hon ong ba se ne po men lo pu ki pu. Sita halabang so kititang karjong ke puthot nang chi voi thura lada ke munit arji ason bang velu. Pipot kititang pen kereng lang atum ke do dim preng jam lo. La si munit atum thilote me thang hem long chi pip du pu ti choi lo pote da ke na rong kang sam pu ke ha da kang sam ria dim ke thon nam de. La si kiti atum do dim la pen kereng atum ke do dim da preng jam pu si pulo. Thik la son taksi bangar pum yong se tum akar jong avedete kititang lo posi la so muni ke la bang so pur thumia thake chewang thu abelo la son se tum da job choksi sirkep ke bolong pisi pulo pima inghu na son sai po la pen avedet po la pen inu da muni tipo la pen chewang velo la aphan kachini atum anta tengni et po ahok lo nili phanang atum non nangli tumni phan nang tengni ni moda nili thilo da phike nang tuni phan tengni et po pipot nili bang pen karjong chikak dak hosur ke nili phanang litum tengni det po thira song thasi kiti tang mui tum tengni det po thira song thasi karjong pen ke titang atum manda tum tengni det po pipot ma alangli ke nuwa kampensi pleng set alangli akimia kampen klemali la posi alangli ke puthot labang su akimia song long mang tu theke det po karjong pen ke pleng set tum along ke kroy tuma song along chilang theke det po dun theke det po pipot ma alangli thanga karjong alangli pirthe thake du un hota me alangli kereng lang non ki du bom tame nangli jong si karjong la thilo tangte nangli akang thir tumolong ake me tumolong ke chilang un theke det po indu do moni thilote la phan la ki judlo la thilot po tangte la non konado thilot po lagi inu na muni thilot lote la achethe chereng thu jilang ma monta nangli akimi apor aphan chonghong non kisung apor jujetik an inghong tha nangli ke labangso achethe ke lake nangli thilot posi nangli karjong abang ke lake inghong nang kokpo kangsayar ni aphan la posi nangli chethe ke labangso wang tu thelu la pela pirthe thake che wang tu thelu kithi tang tu makar jong ke pirthe thake puthot nang che wang tu woi thek thelu la pen wang welu la ke job kripti long langante tum thek longpo la hello arnam la pen kangthira tum adak herang pi bitang lo la pen jok papi atum along ke kapji aning ke hang atum kapun e la pen hadak pen arnam la pen kangthira tum along ta kapun e la posi ki karjong ki titang atum la ke haladak kangthir tum along damun e la pen chibang un edet po la ke ki titang atum karjong lata arnam along dam thek the pepor ma alangli karjong titang lo
alang li akar jong amasi abedet tanglo pipo ma alang li aki me akar jong abedet lo karjong kang thir pen pleng set nang ya dim alang li karjong ot adur mangidu nang ji akar jong do de det lo la pen alang li la so teng pen claim ke der posi alang li ke thilo seta alang li ke kereng kahino tum la pen kang thir tum angbong ke herang pi do koklo la si hala so herang pi ke kang thir tum long dam ying tung se dam ni la pen hadak pen aku kang thir tum ta labang so kang thir the dum ko bang ita wangun e la sona dim si itum han pilo kaching hon kortel pen jira tum karjong pen ke thi tang atum alang li tum akai achithe la ke joy ke awi karjong ke thi tang atum ke alang tum akai ang bong pirthe long kereng lang tame thilo setame alang li tum ke akereng me awe akisung pen si pleng set ji pipon ma hadake ala tuma phan adem thikpi tanglo lake herang pulo hodak selang le tum ke dopo lapen ke kroy tum karjong pen ke pleng set atum ke ha arna malong si dodonong po lasi kaching hon korte le pen jiratum ini tuma karjong chepati nang ni e tuma karjong kapareng ji aphansi hempu Jesu Kristo labang so pirthe thak banglo lape alang li pulo ni karjong pen papi atum kivir atum kang buder atum phan aja kong karjong aja kong abede atum phan ne kiri ji ke kapijok ji sansin di ke wanglo la pen ne phan ke kroy atum anke la jokpo tangte pini nangli la pen nili jongse e tum karjong si as akeso do kok pulo tangte e tum phan ase ke langa bang hempu Jesus Kristo dam lo nang anke e tum karjong anathu akithi halamang so karjong aja kong long tu si alang le akiso mi si alang le akaya para kaita karjong pen peng set si Kristo ke pi ahukum he kroi si la klem thekpo la pen dam thekpo arnam hirjume nande tumalong pedodo nang amen